Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó bái, ar hodin beci dhoóñr dhoóñr report ar kessú video loi házir ói giyí. Tó bái, onora ahér cúruttu ahér foijjonto saibálla kucíc goríba. Tó bái, hás gorí foila cúruttu onorar muúntu report ziyán aiccé, yián óilde Ali Larijani, zibá Supreme Leader Advisor ore cóhid gorí félaiye Israel torfóttun, íbar zagar mazé onora zibáre banai diyé, mani security advisor zibáre banai diyé, onora dekóra, ibá óilde ehón Ali Larijani, mani ibá Ali Larijani zagar mazé ehón ibáre daitto, Ali Larijani zibá asé, íbar daitto ibáre di félaiye. Onora bá só sai, 24 góntar bútore, mani 24 gónta fara íbar fúañti fúañti Ali Larijani zagar mazé areggúa aniyóre manúic tíya gorái diyé Ali Larijani. Onora só sai, foila Ali Larijani só, yá zibá boinné Ali Larijani zagar, íba só onora. Toi mamala zehón serious ói zadde, onora dekó, foila zibá accíl íba fousor hór guardian accíl, ar zibá fousor hór guardian banai diyé, Supreme Leader mani ki diyé de, Security Council head banai diyé. Toi buzá zadde muúntu zeto teto Israeli Amerikar neta ókkol marer, toi ziín matár demagore thánda accíl de neta ókkol asé, mani báfi sinti ar házir de neta ókkol, hono, buzó né, mani báfi sinti mani hono ekkán mocuwara goríyore, hono kessú thaim loiyóre, eilla hono ekkán ham goríbo, te ei neta ókkol ziín asé Israel torfóttu mari félar. Israel Amerika ziyánor dóra ziín neta yá bonedde asé, iín beca beci hótora ar gorom. Ziíne lamba thaim no báfe, ze hono ekkán zagar hamla goitté, faisala goitté lamba cómoi no lode, endilla ehón neta ókkol boner. Onora báfi só, Supreme Leader ttu cúru gorí advisor foijjonto zodi ore bái noiya ódde óile, ítara fusúr gorom, hono ekkán faisala goitté fusúr gorom óibo ar hár thaim mazé bodola loibolla óibo. Neta mara giyé de yíanor, council mara giyé, Supreme Leader, Security Council, Supreme Leader mara giyé, Intelligence Minister mara giyé, dhoóñr dhoóñr Defense Minister ókkol mara giyé, inor bodola loibolla buli, inor bodola loibolla buli, tará to sob somoi dilor bútore yían tákibo, ziyánor zoriya ítara hamla goitté bilkul no faribo. Tobe haziya ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, Iranor torfóttu bái ze dhoóñr dhoóñr misail ókkol asé, Hurram, mani Kadas, baade endilla Imam, endilla ar mani dhoóñr dhoóñr hótornak ziín házir óiye cluster warhead ola ziín Hurram Sheher misail ókkol asé, Iranor torfóttu iín loiyóre bái 64 lombor hamla goijjé. Ei 64 lombor hamla ibá mani direct Israelor uore goijjé hamla, endilla goijjé de, Irane hamla endilla goijjé de, hamla kamiyabir sáte onora report só, zen Israelor oilla ziyán toilor facility asé, zendilla niki Iranor sobse beci gasor facility, telor facility uore hamla gorí gorí zalai félaiye. Illa Iranor torfóttu warning jari goijjé, foila Arob decor uore hamla goijjé, ebar Kotoror mazé ziyán sobse beci dhoóñr gasor field asé, yíanor hamla goijjé, ebar bái aijja, giyé de raitor mazé. Toi Israelor sobse beci dhoóñr Haifa oil refinery ziyán asé, yíanor uore hamla goijjé, hamla kamiyabir sáte onora só, duwá dekó de bái direct Israelor Haifa refinery uore hamla gorónor duara tobah ói giyé bái. Direct zaire Iranor misail ki óiye? Israele ful kucíc goijjé bái misail usíbolla, kintu Iran hoi fare, eddur durottu misail zaibo de, kintu Israele usíbolla fura furi kucíc goríbo. Etolla buli Irane hamla endilla hótornak goijjé de bái, endilla hótornak goijjé de, Israele usíliyo óde zaire foijjé goi, foronor duara kessú usí failleyó, kessú zaire foronor duara Israelor beca beci luksani, hás gorí Israelor sobse beci dhoóñr Haifa port ziyán asé, yían mazé unduri giyé bái. Tobe haziya ekkán sobse beci ar dhoóñr taajjub hóbor bái. Hás gorí ore onora hoi faro, Arob decor zagare estemal gorí ore Israel de Amerikaye Iranor dhoóñr dhoóñr neta óite ar Iranor ziín dhoóñr dhoóñr gasor facility, telor facility ókkol asé, refinery ókkol asé, inore urai de onora dekó. Yar baade bái zeto mazé illa Arob decor uore hamla goijjé Irane, te tun Arob dec ókkol bái ki ói giyé, gorom ói giyé, gorom ói tará uggúa ki goijjé, illa mocuwara goijjé, foreign minister ókkol Turkir, Pakistanottú zaiyóre, bekkúne mocuwara gorí bái ki hoiyé fare na, Iranore dhomki diye bái, Iran hóde, tui hóde, Iran hóde ehón elakar ziín Arob dec ókkol asé, inore hamla gora bon gorí de bái. En hoiyé Arob decor torfóttu hoiyé, yar baade Arob dece aró hoiyé de, mani UN or 51, 51 lombor article mutabek, añárattú hóde nizore nize basaibálla buli ore ki asé? Mani añára nizore nize basai faijjum, mani añára hamla gorí faijjum, self defense goríbar mani ki asé? Añárattú illa zimma asé, en hoiyé bái Arob dec ókkolottú Iranore dhomki diye. Te onora báibo né. Te Irane geze hoódde, tuáñra zaga estemal gorí to Amerika hamla gorér Iranor uore. Ziyán zodi Iran edin edin luksan no bái, honikka matiya no bái. Hás gorí ore, ze somot mazé fura duniyar mazé bái gasor homi óiye, tiyam óiye, ze illa, dam bari zargói. Etomma gesor hamla goijjé Arob decor uore, etor mazé gesor dam ókkol bari zargói, buijjó né? Te etomma baze mane, te etor mazé fura duniyai bái Iranor hélaf boyan diya cúru goijjé. Hás gorí ore endilla ziba ki asé, Britishor Prime Minister ite hoódde hoódde Qataror ziba endilla ki ore gesor uore hamla óiye hoódde, ibar facility uore hamla óiye hoódde, ibare añí beca beci condemn gorí hoódde. Hon hoódde, endilla yar torfóttu hoódde, endilla Britishor Prime Minister. Yar bade mane ziba ki asé, endilla Fransor President Emmanuel Macron, ite hoódde onora report só, ite hoódde hoódde ziba Qataror uore hamla óiye, ibare condemn gorí bái. Te Emmanuel Macron ziyán hotá hoiyé bái, hás gorí ore, yíanore repeat gorí ore Iranor Foreign Minister or torfóttu hoódde, hamla agottún Israel edde America mili ore añárar facility uore hamla goijjé de, agottún yíanore honikka condemn no gorá asé. Ki hoódde bái, Iranor Foreign Minister exactly sóiyi bái. Iranor sobse beci dhoóñr bái, 40% naki 80% foijjonto endilla ki gorédde bái, tel gas supply gorédde ziyán giya refinery asé, yíanor uore hamla goijjé de, fura Iranore añdár gorí feladde. Mane, honó ekkán na musolman dec maitté, na honó ekkán kafer dec maitté. Matile ódde China de Russia diya maitté. Hé? Ó ki no? Honó Arob dec matibolla no, aijja to mane Arob decor uore hamla goijjé bái, Arob decor elaka elaka to mane Iran hamla goijjé, fura duniyai hon Iranor hélaf ói giyé bái, Iranor Foreign Minister hoódde, agottú Israel America ine añárar uore hamla goijjé. Tuáñrattú to agottú yíanore condemn gora foitto. Yar bade añára hamla goijjí de yíanore tuáñra condemn goró. Añára goijjí de yíanore hóraf fua, ítara goijjí de yíanore to hóraf fua foribó. Na bái, endilla. Cupcap nizam. Iranor gura facility uore hamla goijjé, totor neta mari feladde. Honó ekkán na Arob dec maitté, hé? Na honó ekkán musolman dec maitté. Hé? Yar bade bái aijja zetar mazé juab diyé Irane yíanor. Hé? Etunor mazé hoódde, e hoódde Iran haram. Tobe hás gorí report mutabek Europe or mazé zetar mazé gasor dam 30% foijjonto bari giyé, e report or mazé lak 30%. Zetar mazé gasor facility uore Irane hamla goijjé, Iranor uore hamla goijjé, Irane yó juab diyé. Irane bái, añí honóre hoilam de warning jari goijjé, warning jari gorí bade Arob decor uore hamla yó cúru gorí diyé. Añí yó hoilam hamla cúru goijjé buli. Te bái Arob dec ókkol eto mocora goillé óibo na bái, tará to bekkol ókkol ine ekkán iman no gorédde. Ei America, Europe or endilla ze military ókkol asé, zine estemal gorí hamla gorí, ine no hoódde hamla intu bon goró. Añárar uore air space estemal gora bon goró. Añárar zobin estemal gora bon goró. E kutta ókkol inottu mukóttu hotá yían no noler, Iranore hoódde bon goríbolla, itarare bon goríbolla no hoó. Toi en hás gorí Arob dec ókkolor bútottu bái ekkán Arob dec. Toi alhamdulillah cúndor gorí kessú buzí aiyér bái. Hás gorí keén buzí aiyér hoilé ziba giya asé, endilla, sorry, Omanor ziba foreign minister asé, ibar torfóttu hoódde Americaye zin ki asé, nizor foreign policy zin asé, toi hín hoódde mane control gorar mazé loss ói giyé goi, hári giyé goi. Foreign policy hoilé ze baár dec loi ore kibábe taallukat goríbo, kibábe control or mazé tákibo, e taallukat gorer ziba ki asé, foreign policy asé, baár decor policy asé, iba bilkul mane America ki ói giyé goi, loss ói giyé goi. En hoiyére bái ziba ki asé, endilla Omanor foreign minister asé, ibar torfóttu iba bilkul sóiyi. Americar hotá, fura duniyar hotá óilde, mane Europor hotá óilde, in Americar jong to Americar no, iba America loi Iran loi bilkul honó taallukat no goré jong loi. America kiyólla jongot agottú er hánna Iranot hamla goijjé. Arob decor hotá yián. Ei Arob decor hotá fottí zonottú fua foittó hotá yián. America hamla gora bon gor. Tor loi ore Iran loi ore jong loi honó taallukat no goré. Toi bái endilla hoibolla Arob dec asé niki? Saudi Arab to hamla goríbolla buli modot gorér. Iranor supreme leader mari felaibolla, hé, hamla no goríbar agottú supreme Salman Khan, ziba ki Salman Khan ajar gua. Mohammad bin Salman ite nize baze none hamla goríbolla buli Donald Trump ore fañs só motto call goijjé hoódde bái direct Donald Trump ore. Pressure banai dibo tu call hamla goríbolla. Yar bade hoddin age report aiccé de bái na. Kessú tin sair din, fañs din age hamla aró goríbolla buli hoódde Iranore bilkul borbad di felaibolla hone Mohammad bin Salman. Toi bái, endilla Arob decor neta ókkol ine honótte bái. Toi onora ekkán jinis bikká no hoiye na, onora ekkán jinis bafon, aijja lak 2 lak foijjonto Folostin manúic, Gazar manúic mari felai de. Waiccá 30 mari felai de bái. Ei Arob decor neta ókkol inottu bái honótte itara miliyóre ekkán boyan jari gorí faijjé de asé na, cúndor gorí mozbut gorí honó ekkán action loi faijjé de asé na, Israelor hélaf, Amerikar hélaf loi faijjé de asé na, maitté de asé na cúndor gorí. Onora bafo sai. Ei Arob dec ókkol, ei neta ókkol Arobor iín nei, Iranolla buli matibo fán lanne. Onora nize baze nizore nize faisala goró. Arob decolla buli ore, ei Arob decor neta ókkol iín Iranolla buli honótte matibo fán lanne. Ze Arob dece Folostinor hodún manúic ókkolore, Folostinor hodún Gazar lak 2 lak manúic tarár sukor muúntu, tarár bordaror hañsar mazé, hé, mari felai de, gura gura fuain zali felai de bái. Hé, ekku fuain de 400, 500 ekku hamla mazé bái mari felai de. Ei Arob dec ókkol inor mukottún condemn bade honó ekkán mukottú kessú no uddá nile bera. Nai, bái. OIC hoó de, Arab League, kessú gorí no fare de, kessú gorí faijjé na, hoó na, kobza gorí félade, kessú gorí faijjé na. 2 lak foijjonto Folostin manúic mari félade, aci foijjonto marat asé de, honik Arab dece cúndor gorí maitte de asé né? Bilkul nái. Te onora nize baze demak ot faisala goró sai. E endilla Arab dec ókkol ziín asé, iín Israel de Amerikalla buli gorí, Israel de Amerikare support no gorí, Iranore support gorí hon lager né? Onorattu lager né? No lage, bilkul no lage. Iín bái neta ókkol iín eddokottú mane beca beci Yahudi ói giyói. Te bái ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, kessú dinor bútore Al Jazeera report mutabek Iranor intelligence or torfóttu, intelligence minister or torfóttu hoiyé de, illa 90,000 foijjonto arrest gora giyé, ziín Israel de Amerikalla buli jasusi gore de illa. Israel de Amerikalla jasusi gore de illa 90,000 foijjonto arrest gora giyé. Te bái hás gorí aijja naki hailla tin zonore fáñsi di félaiye Iranor torfóttun, ziínore mane direct ziín IRGC r manúic ókkol asé, fulic ókkol asé, iínor uore hámla goijjé de, endilla lok faiyé, mane yar age bái uggwá protest soille diya. Buijjó né? Íbar mazé IRGC r uore hámla goijjé, public ókkolor uore hámla goijjé de, Israel de Amerikar jasus ókkol uwa. Te iín to giraftar goijjé, ítara nize baze mani loi, añí hámla goijjílam, añí Israel Amerikalla jasusi goijjílam, añí illa folana fulicore añí mari félai diyam de, but illa zate ítara mani loi de hodún manúic nai, iínore Iranor torfóttu fáñsi di félaiye. Te bái hás gorí Amerikar sobse dhoóñr dhoóñr ziín hóbor ókkol asé né, Trump or zendilla beizzoti gorer bái, onora kolpona to gorí no faribá. Buijjó né bái, Amerikar ziín hóbor channel ókkol asé bái, hás gorí ore bilkul Amerikar government ore bilkul no dhora bái, tara beci azadir sáte hám gore bái, onora só. The Economic zibá asé, íbar mazé ki hoiyé? Operation Blind Fury buli bái. Hana, mane andá fury, andá operation solar diba. Donald Trump onora só, military head zibá asé, íba sukot di, sukot diyóre operation solar di. Mane ki hoito sádde bái, Amerikar sobse dhoóñr dhoóñr ki ókkolor mazé, hóbor ókkolor mazé hotá yián aiyé goi de. Amerikar loi jong loi hono taalluk no gorer, Amerikar jongot hono plan nai. Amerikaye muúntu ki goribo de, fisóttu ki goribo de, Amerikattu hono ki nai, plan nai. Etolla buli buli de Operation Blind Fury. Mane buli de andá operation solar de Amerikaye. Amerikattu hono plan nai. Amerikaye plan hontú goribo? Plan to beggún Israelor plan. Israelor plan, Israelor kamiyabir sáte hám gore. Amerikar plan no, Amerikar luksan or. Amerikar loi Iran loi jong loi hono taalluk nai. Sunga sun illa, Netanyahu tula hotá loi Amerika, Donald Trump hámla gori dibálla Venezuela buli thaijje. Ete mamala aró beta dibo. Zena zera Iranore házir Donald Trump ore illa Donald media ókkol zena asé né beizzoti gorer bái Amerikar. Tobe en hás gorí Qataror zibá Iran hámla goijjé onora hóbor hoiyí. Tobe en hás gorí ibá zibá Qataror beca beci luksan óiye bái. Hás gorí yián sóiyi beca beci luksan óiye. Te hás gorí fura duniyaittú beca beci luksan óiye. Qatar hoódde zibá Iran arar mane ki goijjé, hámla goijjé gas, LPG gasor uore zibá hámla goijjé, ibá zoriya añáttu hoódde hár bosóror mazé hoódde 20 billion billion tiañ hoódde luksan óibo. 20 billion, 5 bosór foijjonto 20 billion billion luksan óibo, en hoiyé hoiyé Qataror torfóttu. Toi hás gorí sirif Qatar no, yián óilde LPG gas nalade fura duniyar mazé sobse beci dhoóñr ekkán facility, ziyán ore Irane hámla goijjé. Iranore dhomki dil, Irane hoódde tuáñra tuáñra dhomki di no fariba. Amerika Israel zeto mazé Irane sobse beci dhoóñr telor facility ore hámla gorí dile Irane hoódde etar bordac goríbar kessú nai, hén hoiyé bái, en tará juab di félaiye. Hás gorí Donald Trump or torfóttu yá bade hoiyé de, mane añára yó Iranor honó telor facility r uore hámla no goijjum, Irane yó ar honó telor facility r uore hámla no gorí, en hoiyé bái Donald Trump or torfóttu hoiyé. Toi onora báfo sai, Irane zodi endilla juab no dito, Irane zodi endilla gorí juab no dito, toi bái Amerikar Donald Trump hoito nai, tuáñra añárar facility r uore hámla no goijjó Arob decor, añára yó, Amerika Israel yó Iranor honó gasor facility, telor facility r uore hámla no goríbo, en hoiyé bái tarár torfóttu hoiyé. Toi juab hílla didde tolla to uzu ór. Buijjó né? Toi bái hás gorí Qatarottu beca beci luksan ódde yián dahá zar. Toi bái hás gorí ore ziyán Israelor Haifa asé, yiánor uore hámla goijjé de, hámlar video Iranor torfóttu jari goijjé de, onorare fura cúruttu Haifar video onorare dahái, endilla dúa dahái Haifar mazé, Haifa ziyán oil refinery asé, gas refinery yiánor mazé añí onorare ki goijjé report dahái, toi onorare video só ziba Iranor torfóttu jari goijjé hámlar jari zin dhoóñr dhoóñr missile ókkol, ballistic missile ókkol, buijjó né, ar sirif advance missile ókkol onorare só. دارم برا کشورم، من رگ و خونم ایرانیه. Te bái háziya ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, háziya CNN Amerikar sobse beci dhoóñr news diba asé. Ibar torfóttun dawa goijjé de endilla F-15 ekkán, mani Amerikar F-15 iba ziyánore Iranor torfóttu mani endilla misail loiyóre, endilla Iranor uore hámla goré de thaimor mazé F-15 ekkán uore hámla óiye hoiyóre bái CNN ma dawa goijjé. Te bái házge ziba pilot asé, mani iba endilla bála asé hoiyóre hoitó sar. Ar CNN e dawa goijjé de arekkán fighter jet endilla félaiye hoiyóre bái házir yián CNN ottu dawa goijjé hoiyóre, report ibá ma, current report ibá ma lekí CNN e dawa goijjé hoiyóre. Te bái házir gorí e report yián endilla Iranor torfóttu dawa goijjé de endilla, ar Amerika dawa goijjé, Israel dawa goijjé, ar honó media ma lok fa no za, kintu CNN e dawa goijjé hoiyóre media ma lok fa giyé de. Buijjó? Kintu yián hoddúr sóiyi ar hoddúr golot añí hoi no fari. Te bái háziya onora video ibá honnúa sói faron né uwa. Onora sói video ar uggwá ziyán mazé Amerikar torfóttu Iranor ze jaház ókkol asé, gura gura boat ókkol asé, inore Strait of Hormuz or mazé endilla hámla gorí gorí urai de endilla video ibá jari goijjé Amerikar torfóttu Strait of Hormuz or mazé. Te bái háziya arekkán sobse beci dhoóñr hóbor, Amerikar Pentagon e endilla Congress ore mani hoódde hondilla hoilé mani aró 200 billion foijjonto thiañlla buli request goijjé bái Congress ore. Mani ibá uggwá budget, budget ottu thiañ uggwá hosta goitté bái zongol buli hoiyóre Congress zibá opposition party asé ibattún hámaki gorá foribó, sign gorá foribó, ibattún razi ówa foribó. Tolla buli Pentagon or torfóttun endilla request goijjé de hondilla hoilé 200 billion foijjonto thiañlla request goijjé de mani zong goríbolla Iran loi. Te házir yiánore ziyán report asé Washington Post or mazé report yiánore bái Iran foreign minister retweet gorí hoódde. Te Iranor public, Amerikar public ókkol hoódde, hoódde 200 billion foijjonto thiañ hoódde Israelore dedde óile, te decor manúic ókkol Iranor torfóttu hoódde, mani foreign minister or torfóttu hoódde, hoódde endilla gorí gorí ore mani ki gorédde, decor Amerikar la buli ore, Amerikar maincór thiañ Amerikar la buli hosta no gorí ore, aijja Israelor la buli ore mani hoçé hosta gorér, Iranor hélaf hosta gorér. Ziyánor mazé Iranor Amerikar luksánor Israelor la buli ore. Israelor la buli ore Amerikare de Iranor luksánor, Amerikar manúic ókkolore de Iranor manúic ókkolor luksánor. Te Amerikar thiañ Israelor la, Israelor la buli ore Iranor hélaf estemal gorér. Zin loi ore Amerikar dhoóñr dhoóñr neta ókkole nize baze hoódde, e zedún thiañ aijja Israelor la buli Amerikaye hosta gorí félaiye ar hosta gorát asé, iín zodi estemal goittó nizor decor, fura decor manúic ókkole beca beci cúndor gorí dabai ocúd gorí faitto, beca beci thiañ foicá ókkol di faittam, añára saitam buli ore zong no goittam buli manúic ókkolore. Te edún thiañ endilla Donald Trump e borbad di félaiye, engori bái Amerikar mazé dhoóñr dhoóñr neta ókkol hoór, hás gorí ore Amerikar public ókkolore ore Iran foreign minister ottu hotá yián buzáibolla asé de tuáñrar thiañ, tuáñrar tax or thiañ aijja Amerikaye tuáñrar la buli estemal no gorí, tuáñrar health care olla estemal no gorí, aijja Israelor la buli estemal gorí Iranor hélaf. Toi etún mazé yián ma hoódde America first no gorí ore Israel first banai di félaiye, engori hoibe. Hotá yián buzzó né bái, America first mani tui Amerikar thiañ uggwá bái Amerikar la bagottú hosta gorá hoibe de no né. Israel, Amerika en no, Amerika first no. Amerika age no, ehón Israel age. Amerikar la buli ehón Israel age. Amerikar la buli dec, nizor dec Amerika age ówa hoitté dóre, ehón Amerikar Donald Trump e Amerika first no rakí ore ehón Israel first banai diye hoiye. Iban házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, ziba Israelor foreign minister asé, iba loi ore, endilla Indiar foreign minister ziba asé, iba loi ore call or mazé hotá hoiye bái. Israelor foreign minister loi ore entú Indiar foreign minister loi ore phone call or mazé hotá hoiye. Tobe onora hoi faro, duwa zodi musolmanor ducmon hotá hoódde óile, te onora buzó ítara dust. Kiyólla hoilé Iraniyo, sorry, Iran hoór, Israeliyo aijja musolmanore ki goré, tobah borbad gorí félar. Ezilla Indiya to aijja musolman ókkolore hoilla zulum ókkol goré onora hoi faro. Toi musolmanor ducmon to hámaká tara tara dust óibo. Zilla niki onora dekór. Hé. Supreme leader ore hamla goijjé de Indiyar torfóttu bái ehón kessú no hoó. Indiyattu zadde Eilla Iranor ekkán navy ship, ziyánor mazé honó hátiyar nai ben. Indiyar ére uggúa endilla ki naki meeting goijjé de, íba uggúa ki goijjé de ítara ceremony goijjé de. Iranor bái 131 zon na 32 zon foijjonto navy mazé accíl bái, navy fóuj. Eilla bái navy ar mazé hátiyar bilkúl no accíl. Training dil de, training dite accíl de. Endilla ekká da Indiyattún bái gorba navy yían zargói de. Aijja 84 zon foijjonto manúic, yíanor mazé navy r manúic mara giyé de, onora de sóiya 84 zon yíanor sóbi mara giyé de Indiyar torfóttu cúb. Indiyar torfóttu saité bóle mati faitto bái. Yían añár decór mazé gorba accíl de, yíanor mazé honó hátiyar nai. Yíanor mazé Amerika kiyólla hamla goijjé, añára hamla ibáre condemn gorí hoiyé bái Indiyar torfóttu faitto na. Indiyar neta ókkol bekkún cúp. Ehón de honikka mati bolla toiyar no. Kintu last ot tuáñra Strait of Hormuz ot tuáñra tel nelaito no dir. Honikka tuáñra tel nelaito no dir. Étun baade Indiya loi, Indiya amottu ki goijjé? Iran loi taallukat gorí, Iranore dabai ocúd ókkol foóñsai. Étun mazé Irane yó Indiya lla bóli telor rasta kúli diye. Buijjó né bái? Toi endilla Indiya yían. Yían endilla Indiya, endilla nata government e soladde Indiyare, Indiyare endilla nata government e soladde. Hás gorí bái, zibá ki asé, Rahul Gandhi asé, opposition leader, tarar torfóttu bái zibá supreme leader mara giyé bái, íbare, mane, tarar torfóttu beca beci ocánti zahér goijjé bái. Modir opposition leader zibá asé Rahul Gandhi, buijjó né? Tarar torfóttu beci ocánti zahér goijjé, kintu ei Modi ze government solar, te honó ocánti zahér no goré bái. Buijjó né? Zetót mazé Irane tel rasta bon gorí, unottú gas diyé, toi bade thík asé. Ei Iranolla dabai tabai foóñsar, Irane kessú jaáñs ókkol aitó dir, kintu étun mazé direct Iranor torfóttu hoóde zein jaáñs ókkol telor aitó dide asé Indiyar mazé, ei añára government ore support gorí dide no. Government e añárare support no goré de añára hoi fari na hoóde. Zein decór public ókkol asé, musolman ókkol asé, ini añára Iranore beca beci muhábbot gorí, te supreme leader zibá mara giyé, íballa bóli beca beci manúic ókkol haindé raindé. Yíanolla bóli aijja Indiyar mazé gas, tel, gas ókkol aibólla añára Iranor torfóttu ezazot didde, hoiyé bái Iranor torfóttu. Te onora bafo. Kiyólla didde? Government ore support gorí didde no, public ore support gorí didde. Aibólla rasta didde. Toh házir video mazé, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toh bái, añí areggwá video loi aibálla kucíc goijjum, kessú beci dhoóñr dhoóñr report ókkol. Endilla hokkán táigiyé goi, ar ín loi kessú noya video loi, noya report ókkol loi muúntu areggwá video loi házir óibolla bóli fura fura kucíc goijjum. Toh en video ibáre onora share goríba, channel subscribe goríba, bec kom óile comment or mazé hoi zaiba. Bout bái asé subscribe no gorí video ibáre saá de, cúkuriya. Ar subscribe gorí dile aró kúci laibo. Assalamu alaikum.